Koman sa va ? Sa va, bonjour. Bonjour. Hein, sa fé in sivé kanar ? Ouais, in sivé kanar, in poulé o shoushou. Ouais. Bin, dizon, rienk lo poulé kanar. Lo poulé shoushou, nou fine fé tèlman. Oui. Hein ? In ti plézir kréol avèk in sivé kanar. Sivé kanar. Sivé kanar avèk zoliv dedan. Mi koné pa si la trouvé. Mi koné pa si la trouvé. Pétèt li va trouvé, li va amené. Ah, mé pétèt li va amené in instan. Pétèt li va amené, konmsa. Oui. Waouh. Bin, Kanal Karpien. Kanal Karpien, alor ? Ouais. Ah, i fé mal, sa. Bin, mi di aou. Fine fé de lopérasion, li, bon. Li kontinié mèm. Li kontinié mèm, hein. Mi na linprésion li anpir. Ah, ouais, voilà. Dakor, alor, ti plézir kréol avèk Patrick osi. Patrick, koman sa va ? Sa va. Hein, sa va ? Ah, ou sa fé lo sivé kanar, alor ? Lo sivé kanar. Hein, bon, nou la fine nétoy marmit é tousa. É ou la di amoin, sivé kanar, i fé pa revnir kanar, hein ? Non, non, i dépan kanar, si kanar lé tann. Hein. Lé bon, mé la, sé in kanar, non ? Sé in kanar la kour. Hein, lé bon, alor. Ou sa fé ali talèr avèk Mami Charlette. Sa rozoinn anou dan in ti linstan. Oui. Ah, dakor, si, si, li ariv la. Li ariv la, hein. Lé bon, parske sé li fine tir lo kanar, hein, li fine koup lo kanar, tout. Mé alé oir in ti kou, lé bon. Lé bon. Lé bon, voilà lo kanar de Mami Charlette, hein. É la, ou rajout lo kanar dedan konmsa la, hein. Oui. La, ou fé pa frit ou la, hein ? Non. Hein ? Ou mèt ali solman rienk in ti pé dedan, apré sa rajout lé zépis tout de suit alor. Talèr. In instan. Sa sé demi-kui, hein. In demi-kui pou rann in ti pé lo, mé pa tro, hein. Parske i fo pa fé frit ali, hein. Ouais, ouais. Parske sé in kanar lé dir, hein. Oui, in pé bann zépis, hein. In pé zépis, hein. Ouais. É konm sé in vié kanar, moin fé kui ali, ou sa mèt in pé dedan. Hein ? Sa mèt in pé koi dedan, fé kui ali lo kanar, parske sé in vié kanar, sa. La fine mèt in ti pé lo rom dedan, ah, fine mèt in ti pé lo rom la. La fine rajout in ti pé lo rom dedan, alor. Hein ? Pou ramoli ali in ti pé. Hein. La, pou moin, lé pa tro, tro zafèr, li. Hein. Tomat, hein ? Bien rouz. Bien rouz, hein. Zinzanm osi i aksélèr la kuison, hein. Oui. La, sa mèt in pé zinzanm tout de suit dedan, hein. Ladan, rienk in ti pé de rom k'ou la mèt talèr, é la, sa mèt zinzanm pou aksélèr in pé la kuison, hein. Parske sinon, i fo alé 4 èr de tan de kuison, normalman. La, nou na pa lo tan. Sé bon. Antretan, lé zépis i kontinié isi. Lé tomat, hein, lé zoignon, Charline, hein, épi lay, ou fine fé, hein, osi, hein. Bin, bon, alor, na lo tin ladan, na lé zoignon vèr, in ti pé, pa bokou, hein, parske pa tro bokou, pèrsi osi. Hein ? Sa va, sa va alé la, hein ? Ah, oui. Hein. Ah, bin, bon. Hein. On va mèt pi dolo la. Rouzi apré, si. Sa rouzi la ? Hein, mèt pi dolo la. Ouais. Sé bon. On va mèt in pé zirof dedan. Zirof, hein ? On va mèt in ti pé zirof, hein ? La, in ti pé de poiv dedan. Poiv ali. Poiv, zirof. Miskad, mèt pa. Si lavé. Si lavé, si lavé. Hein, mé i doi avoir, mé fo lo rodé. Voilà. Tito, koman sa va ? Oh, bonsoir Jean-Claude. Bonsoir, ou lé bien ? Ah, sé toujour in plézir d'èt Kanal Austral. Ah, ouais. É kom ou té antrinn parl o nivo dé zépis, alor, na sèrtin pèrsone, kan li mèt poiv, li mèt zirof, li mèt miskad, tousala. Mé ou voi, i fé bonpé zépis. Hein ? Parske inn i tié lot. Ah bon ? Donk, i fo éséyé limité in ti pé. Ouais. Mi pans le poiv avèk le zirof lé sifizan. Le poiv é le zirof, sa, sé sifi. Lé sifizan. Dakor. Mé défoi, si la poin zirof, é ou na miskad, ou mèt in ti pé miskad. Bin, lé bon. Mé sinon, lé sifizan. Bin, lé bon, alor. Bin, li va lès ali kui, alor. Ouais. Le transport. C'est de la world music, comme son nom l'indique, et la musique du monde. Donc, très, très proche des peuples, très, très proche de la nature. Et le blues est particulièrement proche de l'humain, puisqu'il fait appel directement au sentiment, pour moi, le plus profond. Voilà. Je voudrais très bien, s'il vous plaît, je peux entendre un petit peu de... Ah oui, oui, oui. Oui, ah, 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 Alor, kosa ou mèt la ? Lay. Hein ? Lay, lay. Lay, alor. Et voilà, avec notre ami Herman, Herman, et son accordéon, Herman, l'accordéon, c'est depuis ton petit, tu pouvais après, ou bien sinon, c'était lui qui l'a mis là. Bah oui, en fait, quand j'étais petit, je rêvais d'avoir un accordéon. Et à un moment donné, mon père travaille dans un quartier payable, à la Marne. Et mon père faisait des tablettes de ça, avec un ami comme ça. Et mon ami, il a eu des petits accordéons, et puis, Et après, quand je fais des instruments traditionnels, comme la guitare, moi, c'est juste de la guitare. Alors, est-ce que tu peux expliquer la guitare, ça fait pas marquer pour les gens qui regardent, là, on est sur la guitare. Les autres, qui font de la danse, c'est une pièce de résonance, hein ? Oui, c'est une pièce de résonance, c'est une forme de rythme aussi. Et quand on fait ça, il y a que le corps, parce que la gauche et la droite, et ça joue quand on peut pas bien, mais dans la forme, on est pas, c'est pas bien. Hein, c'est les amis. Ouais, les amis, ouais, ça va comme ça. Et cet instrument, c'est un peu plus proche le son d'accordéon. J'ai appris moi-même, et puis petit à petit, voilà. Le rythme, c'est toi, pareil, ça, c'est toi, c'est toi, c'est toi, ouais. D'accord, tu fais ton rythme, oui, c'est du jeu, c'est du jeu. Oui, oui, oui. On m'a dit ça que vous avez mis en place une atelier clandestin. Non, c'est pas un atelier clandestin, c'est un atelier à la maison parce que eux, tous les deux, sont, bah, bon, alors, Ça va ? Ça va, ya. Ça va, ya. Hein ? Alors, mon Charlette, comment ça va ? Ah, ben, ça va bien. Ah oui. Sa, sé kanar, sa ? Ben oui, mon kanar, mi di, mèrsi. Ou la soign sa, non ? Oui, mi di, ma ashté sa avèk Benjamin kan té pti. Épi, néna in kalité, ma ashté èk Jérôme. Ben, sé èk Jérôme la, ma pèy 4,50 euros. Mé kan le kanar i grosi apépré 4 moi la, ben, i ariv 7, 8 kilo, hein. La, ou fé la pub pou Jérôme, la. Ah, ben oui, ben oui, ah oui. Mé nou koné pa kisa lé Jérôme. Ah, Jérôme, marsan maï. Sa, moin, mi koné, hein. Ah, li koté simetièr la. Ben, li vann maï, ben. Ah, son ti kanar lé vréman zoli é i grosi vit, hein. É la, sa, sé in kanar, 1 an, ou la soigné ? Oui, dizon prèsk 1 an. Prèsk 1 an. Ben. Sé pou sa té pa tro, tro, tro dir konmsa. Voilà. Hein, Patrick, té pa tro, tro dir. Hein, in ti pé. Hein ? Ah, oui. Ben, hein. Mé ou la pa gingn fé kui. Ben non, ma pa gingné. Parske koméla, la, out pié i tienn pi ou. Mon pié i tienn, la mi debout, la mi oi pa koman mi fé la, mi gingn pa bien tenir. Le pié i tienn pi, la fine tro vièy. Ah bon ? Ben, mé la, soi néna le monn la. Hein. Néna dé jan i sort Toulouse. Toulon. Toulon. Épi néna Bel Air. Oui. Épi, ben, Jean-Michel dan lé Sainte-Marie. Oui, ben, Jean-Michel ki fourni anou, ah, volay. Oui, ben, la, nou lé bienvenu a Bassin Labou. Oui. Mé solman la poin labou isi, hein, mé kanmèm, sé son non, i di bienvenu Bassin Labou. Oui. Ben, tous les jours, un jour meilleur. Et chaque jour est un jour à croquer. De nos jours, le monde est à l'envers. des difficultés, des disputes. Mais au bout de la difficulté se trouve l'opportunité. Tous les jours, lé bien alor, i shanj de jour. É dan la vi, néna troi shoz ke lé inportan. Sé lamour, la pé, la santé. Big up Kanal Austral, mi èm azot tout. Coucou François, Patrick. François qui est là aussi, ah, François qui tient la lumière. Toto, tout le monde, Toto est là-bas aussi, tout le monde. Sans oublier Valère Coindin et toute la famille Ragouvin dan le fon vilaz, ke mi oubli pa. Oui. É mon ti nevé pa tro, tro bien, Jean-Luc. Oui. Ben, mi èspèr ke li va rétabli. É apré, ti Paul osi, Anna, parske va di moin la oubli azot. Ben, gro bizou à Anna, li amenn papay pou moin tou lé semèn. Ah bon ? Ah, ben oui. Li vien fé la kuizine bientôt, ya. Ah, ben, lé bien. Pou Paul. Ah, mi èm azot bien. Lé bon, ah oui. É pi in ti koukou à tout mé voizin koté moin. Marino, Alain, Annie, é Michel Pakiri, Mésyé Tacite, Mésyé Payet, é in nouvo voizin i vien d'arivé, i apèl Patrick Osiris. Mé mi di, bienvenue à Sainte-Suzanne. Mé la, si té vni incognito la, lé annuiyan avèk ou la, i di son nom. Ben non, mé li abit pré de shé moin é nou, nou fé la konésans, mé sé kèlkin de bien. Ah bon ? Ah oui, dakor. Lé bon. Mé sa fé ke, ben, mi di in gro koukou à Kanal Austral. Lé bon. É voilà. Dakor. É tout mé zanfan, in gro koukou. Lé bon. Sans oublier tantine Zaza, Calix, tout le monde. Tout le monde. Sak i koné amoin. Sé zot gro bizou. Bizou. Voilà, lé bon, alor. É Patrick, sa mèt zoliv dedan, ya. Ah, lé bien. Patrick, ou la tout lé zoliv, alor. Oui, sa mèt lé zoliv dan le sivé. É la, lé zoliv dan le sivé, hein. É voilà. La, le vin, i rajout pi, hein. Lé bon, ya, hein. Hein ? Ouais. Hein ? Sa va ni tro noir. Sa va ni tro noir. Vas-y, rajout pi tro de vin parske sa vien tro noir. Oui. Sinon, sa vien tro noir. Ouais. Hein ? Voilà. É di mèrsi osi Benjamin, hein. Benjamin. Parske li la donn amoin in koudmin plimé tout. Hein ? Ah oui. Ben, la plim le machin, le kanar, la bat le kanar osi. Ah oui, la bat le kanar pou moin, la plimé, mé mi di mèrsi. Ah oui. Dakor, alor. É mèrsi osi pou son ti sitron galé. Hein, lé bon. Moin, ma gout le sitron galé. Ah oui, tré bon. Lé bon, alor. Souvan, li amenn dé sitron galé pou moin. Ah, mé lé bon, alor. Ah, moin lé èm tout le monde. Hein. Tout le monde, moin lé èm. Tout i èm amoin. É moin osi, i èm tout le monde. Ben, lé bon, alor. É voilà. Ok. Allez, au revoir. Allez, à tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Sé moin, mon... La, sa rajout le sitron, pa sitron, la, zoignon vèr. Zoignon vèr, hein, zoignon vèr, hein. Na rienk zoignon vèr ladan oubien pèrsi ? Zoignon vèr, pèrsi. Zoignon vèr, pèrsi. Mélanzé. Hein ? La, kan i ariv a la fin konmsa, la, hein, la, kan i rajout sa, i vé dir ke kui, hein. Kui, hein. I vé dir k'in instan, sa manzé, nou, la. Ah oui, i fo manz bonèr, aswar, hein. Fo manz bonèr. Mé néna in pé zinvité isi, pankor arivé. Ah, pankor arivé. Ben, in instan, va arivé, zot la, lé an rout, zot la. An rout, hein. Ben, voilà, va arivé, nou va manz bonèr. Dakor. É la ou sa kui, la, hein ? Ouais. Voilà. É an tou ka, lé zoli, hein ? Voilà, lé zoliv, voilà, sé zis o dernié moman, hein ? Omoin, li kui pa tro, parske lé zoliv, kan lé tro kui, la, le gou pa bon, hein ? Ouais. Hein, voilà, hein ? Voilà. Hein, é nou di, bon, na le sekré. Le ti sekré, hein, in vann, la, pa pans desi. Hein, voilà. Le ti sekré, sé ke ou la gingn dé zoliv, hein, avèk dé zanshoi dedan, dan lé zoliv, hein. Ouais. Hein ? Oui. Atann, moin, banna le sashé, moin, mi vé voir, hein. Voilà, sé dé zoliv avèk dé zanshoi dan lé zoliv, hein. Voilà, é sa i donn bon gou, hein. Oui, i donn bon gou. Donn in ti gou. Lé zanshoi, i mari bien sa avèk kanar, hein, kanar. Oui. Hein, ben voilà, alor. Ok, ben, bon, ben, in instan, nou va voir, alor. Sé bon ? Oui. Hein, la, fini ou la ? Oui, fini, la. Alé, lé grin isi fini. Lé grin, tout la fini, la. Sé bon. Néna in ti salad pou fé. Salad, sé bon.